Oh, geg meres. Oh God, oh. Ah, Jesus, alágbára. Ah. Ah, okay, you don dey reflect. You ask me money. Then before you say you no ask me, oh, mugu. Now you dey agree say, actually, you come call her, "Mama, I need money for passport o. Mama, can you borrow me 150 or 200?" You no even remember. You no remember actual money you ask me. Whether na 200 or na 150. You no remember. In case if you reach Ayelala place. Do you think I look like your mate wey you dey threaten with Ayelala? Abi we na bury we ah? Oh God. Ovioka wey dey, when he with the family dey serve Ayelala. I be say I no go talk to you again. Eh? Bring it on. Eh, you, na me you dey give am time. Man, ari Ayelala re we ra ma bi o ese. Ama na gbu e you are we, I'm not from Ebo. Are you mad? Ewi na mugu. I'm telling you, mugu. Ewi say he remember say he ask me money. Ewi. So now you now reflect that you remember that you asked me money, only you no come know actual amount, whether na 150 or na 200. Ewi, see, go and sleep. You say na 2020, abi? Go and sleep again. 2020, which is 5 years ago, is it? Go and sleep again and remember if I give you the money or I not give you the money. Ewi, hence now, you don dey remember say you call me, say, "Mama, give me money." I tell you, say, "Okay, on Monday, I will give you the money." You don dey remember now. You no come know whether na Monday or na Tuesday. You no come remember whether na 200 or na 100. Ewi. Ewi. Who dey push you dey do this one? Abi we na mwe kun we ari wa. Uwe na mwe gi we wa. Ewi. You see that Ayelala? Okay, Ewi, can you imagine? Since when you dey sew Ayelala for people, you dey carry, you, as your age, you dey use your hand dey go dig your grave for Ayelala place. Eh, Ologurere. I for talk to you since, so people say, "Man, I leave you alone, now I leave you." You understand? Now you dey find my trouble now. Wey dey dey zaga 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 ewa. Go and sleep back, Ewi, to realize whether you collect that money, you no collect the money. Eh? That day, you no collect money. Now you come dey celebrate, say, "Passport don come outside." Me come rub powder. My people, na so I put powder for neck o. This guy, after I give am money, he come outside, celebrate the passport. I was so happy. I come put powder for everywhere. Big, big, big. I no know say he no even do paper. He no do nene fiete. Ewi, you want me I remember you? Ewi, you see the time, because you never remember now. You never remember. I no will remember you when you take collect that money from my hands. Ewi, you remember that boy where you are in fight, where you throw away your load that side? Is that period? Because I can't remember whether it's 2020. Now you know the 2020. That time when that boy drive una for us, that boy wey call police for you. Do you remember that guy? When una go, when you and person wey whether na, because if na Oyema say it, Ewi, if you see this my video, say make dem cut am go give you. Make dem cut am go give you. Are you okay? Are you okay? Yeah. Make dem cut am go give you. That time when that boy drive you for your house, he pursue you. You no know where to go again. Na that period, na you ask me money. End of the day, you come dey down. Here passport email. Me, I come, as you do that, I come rub powder. I think say, oh, very good day, some man. I don't know say he have nene fiete. Na him dey be. Ave sugu sugu na him dey be. Ava gbon yesi. Oye me we say na. You say he go go. See, I may not get, if you not bring that Ayelala, I will not say your man not born you well. I not go that place where all of una dey go there. Oh. Me, I not dey go that one. Oh. I not dey go that one. Oh. That one when you are your man, they go serve juju. If not, the juju when me go serve you. If you ask me at all, if you ask me at all, at all, ikakevani swen. And which you before you say you don't ask me money, but now you don't agree say you ask me 150 euro or 200, you don't remember. When you were doing me 419, a babe marry me, a marry it. It will take your time, oh. Take your time. We don't want to talk to you. Take your time. You understand me? Take your time. If you dey with you there, not be only you dey there, oh. No gbogwe ye gbe. I don't mu kun emi mu e giju e wa. Are you hearing me? Now my body say you go stop to dey carry people go juju place. Uga mi ogi me be gbe. Unwe egwe. Ugbe kan na egbe kan. Uzugo. Are you crazy? Are you mad? Eh? Now my body really, really. Now you go stop to dey go serve people Ayelala. They go swear. This one not be all those overflowed river where you dey go. Kasi river where you dey go pray that day. That one na overflow now. River where they dey wash clothes, they shit put. Even when I need on no, you don't want yeah. Eh? Your wedding way you do that, they not fight. I mean, you not see them. They come dey quarrel inside there. There is some fight for outside, some fight inside. All your friends wey no respect women, some dey insult women when come your wedding there. Ah, God, bah. Na me dey come tell am say, hey, mo gba fi na, dey dey zaka zaka. After me and 115, I still stand by it. You don't know how much I give you, no gay. You say you don't know whether na it's 150 euro. Now I give you 150 euro. Now I give you. Let's say when na gbe me, no ya gbe me, o gbe ni we na. Get mad. Tamiju e o, make it suck belle o. Because when you reach my turn, he make sure we bo no kankan ya mu gbo e. Ya mu ebo ni gbo e, ne u give na gbon we a worry e. You think say I be live video saga when una dey do for there? Was una rie bo, una rie bebo a day. After you were saying when you see wetin go happen to you. Uzo. I no dey get my own format too. I wa lega we. Uki oligbo. Uki odanyo. Anyon we dani me aya uwe mi. Uzo. Uwere uke kabo adanyo ni. Worry. Awe na ya we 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 we. Ya bring Ayelala. You know they finish you dey give Ayelala. Since one all of una don pack Ayelala put for social media. What happen there? Person don kpai. Onwara no we de de de. But me I if I do you your own. Eko we ni no ye better ni o we gbe two. O we gbe tan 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 tan. O pa here. Who dey advise you all those ones? Ne egba pakaya lasan. I beg am, I beg am money. My people, what can you imagine? He say he beg me money o. But he not come, e be like say I not come give am. I can't promise am, I not give am. When me one me promise every day we. All my fans know that one. Eh? Hey, we go and enter house, jam. Make you go honeymoon. You honeymoon only one day you go honeymoon without children. Eh, I go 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 honeymoon without family. Ah, e no get take just leave me alone as I just this so. No get as I just this so leave me alone. I'm telling you now. Not let my mouth come open. Oh. All what I see in your wedding, they say the wedding is fantastic. Eh? Okay. Uh-huh. It's fantastic, eh? Uh-huh. E no get we go and sit down. Obi oka oke. Even Yasegbe na Ayelala, you are a small boy there. Are you hearing me? Awe boy ya no redo, you are a small boy there. Even you are say be you a other lao, you are a small boy. Are you hearing me? Ayelala ni roto Edo ni eya. Enogie, you are a small boy there. All juju wey dey Benin, you be obi okan mi ba. Dede na pie we mi ba. No na se sikpowo. Abi they never tell you who I be. Na me go call say stop. They go stop. Uzo. Unless I just dey look the Ayelala man say, you guys say we no zuo we ba. Me I will me answer me anywhere ni atiebo. Yen atiebo ni ne hey. Again, I will wake up. You think say everybody goes, I'm going to get Ayelala, I'll come the wrong. Go, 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 go. You got my number now, Enogie. I think you got my number. Don't let her reach that 20 oh. Don't let her reach next month oh. I need it now. Now, go and bring it. Go and bring it. I'm not going to answer you. Tell them make they swear. Who swear? Say, oh, wa na go keka. If you ask me. So next year, April, if I go house, I go do my own. Me, ugly man log oh. Ugly man log. Na me dey go by myself. I no go send message. Anyway, no, yeah, mommy, oh, imo ya tobi mejo nu we. Man, I gbalo where you to na me where dagbon where ya na. You know say I no be Beatrice. Oh, I go go. I beg you, come out from my front. Shift. How we be can go? Ah. Now we dey call, you know, give. We are good, good. All the juju wey they bring for people, you know, say, so no, they know they answer some. So here, why you pay your live video? Pru, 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 pru. Where mommy? Where mommy? Go ask of me very well. Oh. You know, ask of me very well. Okay, ari ebe ni dey. Ugbe me ye say, thank you. Ugbe me yi. If all those we auntie, Iyeki people donate almost 2 point something, give you abi 3 million. You deny. Now my own small one, you will not go deny. Ya total Ivan. We ya mwe bore nu be ve yoga Iyeki we ya agle ri go ni you aza. Enogie, I want you to swear too. Where if all those Mama Eki give you money to swear. Still swear. When we are married, go no. When we are swallow la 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 ya boy. Obi na ma ebe bo. We no kere se. Uye gbo we ya gboze ba na ebo. Ye gbe we ya mu nebo nebo mu weri ya. O ifi ono danyu. No way marriage na eme be. Eh? Okay, can you shut up anyway? We were different. Go and look for a document before you talk to me. Before you come and open your mouth. A senseless boy. You will not get sense. Igo nu ya we marry, masu we ya we benu gwo gwo agbon. Your sense is for your back. Unu ya tie me dede na zaga zaga ni. Wa zaga we dagbon we. A mu eri ya. Uwe na ya tie boy ma pa kon. Go that river. Eh, man. Go river, river. If you dey go river, now you still come copy that one. Emi ya wa copy. Copy, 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 copy. Uke ari eze ni go say, why you no wear red and red and wear ogbele? Good morning, sweetheart. Ewi. Uke ari eze dere ya ze, ya tu mineral eze. Bwe ma yo gbele, enwin na. Ede de ge, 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 ene ben we ne se, gbina ma yare ne ni wedi. Eti ari ri pari ya o wa ni police. Eno do mu e ye wa ni re. Ah, you no get take your time, eh? Take your time. You understand? Thank you. Thank you, sweetheart. You no get take your time, oh. Obi Ayelala, take your time. Because they not be well. Well, my bed and we san go we. Ana we san go you way. Ina we na gbe na. You know what? This one na really sango boy. Obi Ayelala. Uwe we because Ayelala gbera, no we do, no we, no do mu we ari ekene ra na wu. Enogie, you no know another shrine for Benin? Must you go Ayelala no gbera? Enogie, must you go Ayelala no gbera? No be do gbue. Eh? Can't you go another juju? E no gbera no be do gbue. Thank God say you agree say I give you the money. My people, if I reach house, I be say na another this thing I want to. If I reach house, I come play the audio wey this thing I don download am. I keep am. Eh? Wey agree say, "Origo me, wa fiona na rege, ogele, ogele, igele tie." You call me at all. You ask me money at all. But first of all, you were denying that you didn't ask me any money. You say I'm lying. Which you know I'm not lying. Ugbeme ye say, out of pity, out of love, now I take give you that money. Because you measure documents. I was thinking you are a truthful somebody. I don't say you be lie lie. You be lie lie, now I take give you that money that day. Okay, think you just ask me money, na, na, na. I'll come send am for you, na, na, na. Why you can't give me details wey I take send am for you? Because it was not your name. Because you don't have document to go and collect it. Why are you lying? You're very stupid. Why are you lying? Wetin I take send am for you? You don't remember? Eh? He say he asked me money 2020. If you know say na 2020, na him that man wey you are, wetin dem dey call am? I no dey remember the other guy name. That one wey he ask say, that guy wey drive una comot for him house. After he comot for that guy house, na he come dey ask me money. I come dey pity for am. Na a guy na a police he buy. Hundred no me, mama, la gugu, igwa agada, you know if you, no, no, no. Now you say you ask me money, but I not give you. But you ask. Iwi ari enu, eme enu, Enogie. Gberegbe ya lo wi enu chike say, okay, ya ari Ayelala. No ebe do ya le, no gbera, no gbue. Gberegbe, sleep well. When you sleep well, you dey think, "Egu mana geli egu mia." Abi me, imegi yere, gberegbe think eh. Na me give you money, na me come talk am for live video, say I give you money. Now you say you deny before, say, na lie, you never ask me money. Ne, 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 ne. But now you say, give you 20, so on the 20 of next month, now you will go. So I ask you money, you ask me money, you not can remember whether na 200, whether na 150. Gberegbe ya lo bi ena nu tike du mari go me. Gberegbe ya think eh. Obi oka. Go and think it twice. Otie pastor. No, you, no, you, no, ya webo. Go and think it twice. Abo gboma yesi. Why get bodo gbue? I bet my people, I come for here. I just dey stroll for Facebook. I just say, why they, I can't say why they put my picture, join them in my one and so, you know. I said, make I play am. He agree, say, now quickly download am. If you like, you insult me, I don't care. But the fact that you called me, you asked me money, you not can remember if it's 150, if it's 200. Gberegbe ya lo bi say, no way. I no go, me, now I go be the last person to lie. When I not give you money, I say I give you what, for what now? Any go now, go no yagbe. That one a rubbish money now. Because you were insulting me, that's why I say, you see, when you needed most, I help you. And you come dey say, na me you hate pass for live video. You forget the good I do for you. You forget so soon. Even when they were bullying your children, I'm the one that was fighting the people. Idiot boy. Nonsense. All the name because I near Iyeki. Hey, Iyeki, they use me. Like, seriously? Like I'm a baby. In the day, you near Iyeki. Why I not go near her? When you were there, you were joining them to insult me, which I never even joined them to insult you. Because I advise you, know that, the moon warrior, the moon warrior. But now, why you cool down? If it's not those advice, do you know whether they carry children? You have to take my advice. Oh, wow. You know, see, young boy wey no sabi dress. All your wedding clothes, no one was beautiful. The man said the hall is nice. Make I reach house, make I come tell you how you take do your wedding. because dem be say make I dey look you. No. Now when you provoke me, I'll come and tell you how your hall be, how your marriage was be. Wa gbiku olokun iwa. Yari yari. Wa, come off my phone. Small boy wey no know how to dress. I mean, one come talk to. Ya gbiko boy wey. Okay, aki mwekpeti we ginye wa. Umeme.